Ухтаын юралысь туяліс единоборствояс комплекс да пожня ёль ва сӧстӧммӧдан станция стрӧитӧм. Спорт инын уджъяс мунӧны кадысь водзджык и сигӧртасны ставсӧ во помӧдз. Пожня ёль водозабор карсянь 25 километра ылнаын. Ваыс сэтысь воас Сьӧд ю, Озёрнӧй, Ветлосян, Дальний посёлокъясӧ да Ухта карӧ. Туялӧмъяс петкӧдлісны, васӧ кутасны сӧстӧммӧдны торъя сорасъясӧн. Уджавны станция заводитас 2024-ӧд восянь.